I tshi pfumisaho ndi dziphaṱhutshedzo dza Yehova. Zwa itea-vho ḽiṅwe ḓuvha ha dovha ha vha na zwiṅwe zwi no khou ṱoḓea. Ḓuvha ḽa hone ḽe vha ḓa ngaḽo shangoni ha ḓa duma shangoni ma. Ei, a thi ḓivhi ndi nga zwi ambisa hani ngoho na nṋe nda pfa ndi munna wa thanda. Ḓuvha ḽa ṋamusi havha vhathu vha Gondeni vha Ṱhagwana vho ḓa uri vha vhone havha vhana vhararu vho ḓaho gadisini. Vhana vha u naka. Vha zwi vhona uri a hu ngo ḽiwa muembe hafha. Zwino thaidzo ndi ene ya uri a si dzhelase zwone ma lu ndi tou vha kukuḓela ngo rali na ḓuvha na ḓuvha ndi tshi vhuya mushumoni ndi zwezwi ndo livhuwa vhathu vha mudzimu.